አልከም ሞላ ጋይስ ወይ ሳርካ አልከም ሞላ ሳይያ ናልከም ሞያ ለኮሜንት ፖርና አንደርስታንድ አልከም ሞላ

bari muwan komenta ka kafu asylum sickle kan ke dabular yin kwoto ka saniyan di wale ketan yin di gei asylum ya milla gambiya din olu kan ka ninkin din ko hukumata ka to mo for alpha leti ban anyway nana video yalda fo jalefa siya la malon about

ala kuo be jara do bi je hadamadin nyanta wo jara lafamwe ibe balula fa dak niye kabur ale ta ila duwa tala abu ka be be jara so hadamadin wato tunkantale su folbe hadamadin walbala tulor na lamoro be kun kunkolo bala falo le kama ya sulo obi kunkolo okunu felor kamma.

bara hada mai da wufanaka yin espekka foko ni man kariji a fola wato man muta a fola a te make wadda buka evidence wato la falal dakita evidence la wato ni a yi ko kwuo no ni nkan alfa la comment to a diamuta ga-ekwu omena kala ko boyswell can majande, umu olumaja

one more me ya fai yo fana fintin da na fana ya kali ka akami for alpha iwalomuto onyata ala ka ana nin bula ta in vain na ba to di topic na amina wrong direction o olita na nwafangon mantar ko landi kanku left island yami hada kono mi ni na londo ite yadda ole long kari yadda ole long ma mu duwar modol je ni bi na kan ni mulu jibe ina nya i ka ta mu so yana jube bi hada-hadunan na abokumala ika kuma E ka a kan mune muni ya ika ofa na konsidere kan wato min na yau konsida atopik jumali ma ta tafi bulen yin paprikon konsida aka kuma ku min na Kono. Kono. min b'a kono a min na atol milba kono ga be nya la na fo fona ya ka ofana kalkuletili yana jibe ibe momin ya tausifa fona atoli ya na omenin fadane site site na ojian niban fadane na manstein ya iko fanan calculate kana siyafoko, uh, man alfa ha ma bilim tooñam fo mu tooñ ñi mamu a i quie complètely different ñu yàlu uoi man uni tooña fa investigationol fa ma ñaa laa la ñu dulatsal o wala mu to a odioo ñu lamo y al odio ñu lamo yi akkiloo la akkiloo

gabi ñu ne la goor jigen nga ngane waaw tuba bi dem isi ponkali goor ponkali goor bo xamne ni mom tamine goor jigen la nin tuba bo li eta ñin kay ko tam goor jigen ot ite ko ha e kata tuba ab ke kan wala sambana ya dundi kam pour ka test ka jibe fo tam goor jigen wala te kam nga goor ak jigen goor guuy jigen jigen lu ak goor guuy nek goor gi tuba bi dañ de ñew ñu tiyé la ñu tej la ci neeg ñu isi ponkali goor Kewa minka fanka musoti anin kewo min ka fanke kewoti musu o ke fulo ko no e ka ke min ka fanke kewoti k'a na tele a nyori te kam bun kon pour ka test ka dibe foite mu e foite mu geolete bo xamne ne kouram gi mu ngi am ne kouri kané ñu tej len ci ne ya lo nga hadama di won al nga la mo roke ñu te ben kali la ñu ko wonal de on sa garantie na fa dak ni na kaburo temo ni mu fami ya ci ko mo le ya faaye

kuma kan ya dandan ya dandan ne iko dandan ne ko mole ya foye andu ka dandan ni lasilo minna wolum nyinti ko ya dandan ne na ya dandan ne ko wandi fenda mu nyinti bar a ate ya wutundi min momina a samba ni lasilo minna ko te wolon ka kool pouse na tara mole ya fae ay quran o ta bay ri so ni iko mole le kala moy ni viewer babu la quran o ta kamilo ay e kali dan nin kari woro te mola ya faniya fanya mambetea

bari kuwo mimu fabirike sonoo ti hakkilimaa niŋ a yea lamoyi hakkloo ka aluŋ neko kati ñiŋ ab naŋ nkkmuu bati atmurukooaisib man gisnaa fi ganbiyanu bari yoo ham ne ye a loŋ wo maŋ ke feŋti miŋ ye a lo ko i ko moo le ye a faaye a kamtele saa atele ñaayaa je ala foorooto

ni ya yi la dadaro kamma iba kuma dila walla ni ya kiriye tinyaro da kamma iba kuma dila walla ni ya moye kabo kaba kan san min bula ne ka kuma dila walla duli no ni ya bula je duli na kabonam nam ni ya bula je karsina kabo nam tulse ya ki je tulse kabonam nam na ba ku ne ji kabo in tan to ne kiriye le ne kiriye min kam man to la nga wono na muru ba to di ala la moy min mole ya fa'i What are they and long a coming for. what the phenomenon is. I saw the news that Europe Europe is going to have gold again line. If we don't have gold again line, To have gold gain line. If gold gain line, we gold again,

ñu ne la léegi nag gannaaw yow góor jigéen nga action bi na daw ponkali góor gi su jógee fale ak buraama njaayam gi su mu waaji mu dóor la buraama njaayam gi nga tóg man gis yàllong xadam nte maalong a yeah, di pentale yàlla ni mu musoolu ka moo ñori nan musoolu kee bu la kuubee kuubaa kee la woo fanan di yaa mu ñaalu bejjeele society kee ñori nan

soña smartphone beddo ko da ni mo smartphone soto dum facebook ko witin two months ibe lonal ko of course kumol for rek mi alon ko da la manina for rek ibasi wala bay gambia tetale ni la takafim dum dum facebook facebook live fu la kerekabanda ibe be mole auto e dabula forum o ko dum kuma ba fo dorom la kan jakali hada ma dingo e kan jakali ni nga di monu kafo ko ha yaala molaka alfagnol ko e munto alfagnol afan ko ata nyaay

ni yeri djek fang yallon ko yeri djek law ka kono ya dol fangol bulle fang comme yeri djek asalamoro ki ko fango o, fang o mo ko le a kootti modol ya fang rejection of fang yeri djek watara man ke ge kootti e kam la fang ka o fofu because of nakering some morning eh, eh hakilo le bulu mi at ne buka savoir no ke fango fang fang. han musu kensa woni na benda fango fang yeri fang. re djek toba musu woni na benda fa yeri djek asalamo ko na e kam la fang ka tandal ko of what

yata yi diya bi je albiji jos jocelyn ndin danta na ke pussek yata yi diya mu ma'adu albiji politishiyan olule kenyori yata yi diya mu ma'adu albiji owulu kajjake-jakele wulid kuma fo kan everywhere waya ha gisa nit ñi kam ne man jis naa fi gambiɛn yu bari yoo xam ne a kaa te nyaa ye gambiɛn jamaalejeje mil yaalo nko ni yi taata yuropi kaa fɔ koitɔn mu gorjigin ne le gambiɛn dɔ bɛ taa la gambiɛn la a kaa fɔ mu wane ko ni n ta taa la yuropi n baa fɔ mu gorjigenol gambiɛn dɔ bɛ taa la tubabu luja naa ye a saali mu o dundin n'iyanu ko a bɛ taa la ekoo di le kaa taa mu gorjigenol pudda ko kayito waa tara a man ka gɔɔdi woyetaawo fossaateeku hakiloo munu kasi.

be pare topic was start na mun dole to muni a futa di jam ya wati do ni mobe be diamo di amo ta ku beti nya ta be fed up kan e ka jele wati do a fonka understand ko so be boring kan so ko mi ya ko ku ya i am tapping wata ya i ita min be it remember asalom sikay te bidia han ni mo ful ful be Gambia Milan ko deni man ta mani ni lamoy wal ko ni mu fani ale so nata ko content ne ntenga mo jamal lon

ye kuwol sun kao taa doroŋ i bea lo ko kat ñiŋ mu faniyaal ti ñiŋ ma moo loŋ miŋ be wo folate mo manyum faa mo nenete sotula la miŋ be ñiŋ fola ye niŋ a ye wo atesle nte sanbadi ali tali ye a ko a ye finta a ta a ye kali kamiloo la a ye kali witin six monts a ye ato kaamiloo bulo anu niŋ a ye faniyaa fo kamiloo e kutoo tey ngasi wo ñaama

faniyaale mu kuula mu yàlonka ka kuma kuul la ma min loŋ faniyaalemu alaf tale pour ka suutuyee sunoo biisindi woto kaa la live konoo kono dépends ikan faam lenka orsoeneo nkwlañinekumól konoo kno keso jigen wlñne man gis na fi gambien yu bari yo xamantene suñu suñ demee europe dañoo de, wax ne ñoom góor yeen leen it does that make sense gambien juma xanaa killing ka suta de quel problème mo leto mim ba faw lankane ma leté ba hakilo suñu démé europe dañ wax lañ bi ñu la goor jigen nga ngalé waaw tuba bi dem ci ponkali la Yalo nim mo ka mu ko muso Yalo ke wala di am nyaal fatata kewo do woka kuma le ko muso e kal no ko muso le be ko ma ani muso le ka a defante ba ka ani muso le ka associate ba ke musu fan so le ba ko ma muso ko e ka je ke diya am nyaa ko no le yin ken no nin kala mo nka musu dajji ko ko yambar ke ke yambar le il comme femmele nte mantra ka tende en ka dajiko le djibe diamo kono ani diamo la na la body language Ikam family. So son ninga ni manojaka diamo tende nte kal no ko nyinka nim bontra famontra fam pouskande non aka ko le djibe na alonko ko mollo be milia like, non ko dalien like so enjoy le bake Katra trek ka djibe be muna fola pour so kone busy

Wato min gambi an nengo asalo mo dundi min ko ge kuwo kata kasi kawo fo mo le konta nga ge asalo mo dundi wo man fe a gambi an o bulu. Sakantu mani nyin kendi ngo ko ate gambi an jamal le lo. Mil ka fa ate ko nate nate yirop itol nate yirop itol ka gambi an asalo mo dundi. Fo fo mo mata of nin tol tata yirop. It's <laughs> not a matter of when we go to Europe. Because it's something which min nga nuka ka hapun one time. It had an interview le le kaito di la band. Bare ko gambi an jamal le ngo wo le lo mil nga nuka ko ni tol tata yirop itol ka. does that make sense it's all cooked cooked up all this video phone is loaded with venom abem kunonete kanaka wala mol kanjan Kubuka buka soxe bemi internet tokol fo asalum asalamu kuota rekaw chokaso to ko Puru busy life is busy

a ate mo jamala lo milialu ko ni tata europe wala ka fa lo koy tol mo geewol lati yalla te kawla fu yalla ngoto ni ko fulay wala nyami jam akate mo jamala lo anata fo komin ko wol ko ni tol tata europe e ka ge ko wala dundi sa la tale mun sun kaunta jam wala nyinte ko kuma kan wala moy ban aba fo kan ni language le la ani nature na. kuma ni jibi, ana la kuma kan woni a bon sun o jibe anana movement waka ko mo danda nyame ba a fokanin sila-la-sila miyaninku ya diyala da furu a ya fo ban wato a ba fokanin sila-la-miyaninku a tewo lon ne. latalin yin dula-lanin-fahim ya diyala da ya loni kunda ban fata kasala kuna kan miyaninku a tewo lon ne. kundin stafi kambiyar yubari yiwu kamunan su inda mai yurop dan yi wax hane gor jigen lañ tubaab yi ñu ne la goor jigen nga ngane waaw tubaab yi dem isi ponkali goor ponkali goor bo xamne ni nii moom tamit góol jigéen la yalla maa fo ko na natey koñ ko ni tata interview la tuba kat tubaaboolu sama nam pour que poure tees koytool mu géwolti yalla moo fa a kaatee gam biyan jamaale je milyaa non ko i ko nii taata yuropi kaa fati koy tool mu géwol le ti soo a seletañung kuwo kan ne kandoo ku ñu ko kan ka puus bi ta hiiw puus

ni yalla ko dalala to pour nga konta ko di ala wulu lal la ya sadal bo nday du ngay finti ko ke du kay pour ay finti mo jamal je mil ko dal wol fanan pour que le konta ko ta ki finti ndi ka di la mo labanda baral sa understand je to anatan daji ko to jande han mo min fo be africa yalla nga fo ko manto na programme ko ngoy ko hadama dingo de ya tunkan ko do bi je bu ko je no proof la nyaala

akawokle hakin tuo ka wokle hakin tuo its existed wod wo wod yaja kiriye ta kangol min sotota be careful wo fana muti chalete mi alon ko dala akeso kende alla so alin kana si nka foko ha bari nyaama ja ba fokan hani ko do bije buka ite wo sotono na jero la fo sesile ye dadji ko lu korosi

Aye kuwɔl cool, mil baara nungu, iti alo ninkari o min na, ani ka min min fɔ ala kuwotu. Aye cool, mil baara, wale wajabita ka ta min da ne fa nene kunuwa ma baara la ban, ye cool, estimate. Hali nima ala kan bari ya so bai ala kuwɔl, yaki hakilotu ala kuwotu. Hadamaden ko dibi ba ta ne, hadamaden ko tunkan ne. Jodan o jodan da da ta ɲin duniya a kone k'a den jaros ta ne. Hakilo la ya da da, ɲin hakilo wale mu masi nga te. Fɛn ko min man beteya ika lu na man beteya, min beteya ta ika na beteya ta ne.

Nila tar jamal sur jam. Hada madi nyanta lonnale nane. Barate ban mo la lon na. Ibe hada madi do lon ni muta role la. Ibe hada madi do lon na ni sobo le la. Ibe hada madi do lon na ni la. Ya kibaro le foye. Hada madi do lbi ni kane kan. Wala sabu ni ko dajiko. Dajiko mu fene te min soto tani. Barate fanan ka fan kolon na wato do hada madi ngon Ni mwobita kan dulato miyano ko dala amandali jeta la watoy malo. kwamit lunta yato daji ko kalobantale waɗanda luntar kunda luntarku da ikalon ha dole george nka kenya adila ye kuma lafokari da la karol annana man kujo oke ntala bari ka kuma min fala kwuo to uh, well ma support ma jalai bar fonsa ni nka kwuo luta ta yi jede

ba de kamana fo e kana djunu be lamo kan kana kula mo kan aban min ke le ma ja kan min ke la so wol mil ka kem wol la fo dun kana rampan ya lamo kan ifan kan bitile ya kem wol la so mun na djojin ke la djojin be ke la because munam ite sirin ne ta ko te ke batule fo na ya ke la ya je ibita fola la so ata bil lafta ka ke te la do bitile so nyin duniya jam fo se nyolo

tɔw y'a fɔ ba yi bɛ su tɔ sii nɔ la mɔ te la da kɔŋkɔ na k'a foyi wuli ɔna wapijɛ o mune ka intanɛtɔ fɛn o di a mɔ le foyi ka kum eh? o doli fabriquerie kana k'a la n'i kɛ n'otɔ ɛɛ mune kani intanɛtɔ la kow diyara m'o du mɔlɔ fo laban o fɔŋɔ mɔri kee farilɔndi posision tɔ mi y'a lukki i ka kuma k'ula i ma mi lɔŋ eh? adamaden kɔni ka kuma k'ula a ma mi lɔŋ.

kuran tangkan dula fang wal fang ke prit wo dula sa kan to mamundo gambia no butnala jana a ge asal modun da gambia ka ko ka tiaje control ge asal modun be parnata la foro ra ko ha a hamna fi gambian yu bari yo xamanteni ñu ne suñu europe asalum lañ lende len de dugal lo du fen ok ko disrespect nak no i don't want to disrespect this guy no but dama attest ne moy numa ko ne moy Uh, it's not something true The bu fekkene digal muna jël kamil mawat yo ak yo tamé dé wahé ni your yo dang fi dang dang fa xam yu bari yo né lende asalam lende dugal té dëndé wane ñom geey lén té béré konkal tuba blende ici di lén test nga wat ci coran ma wat am do i don't want to disrespect you because some wahin bi dara musut ma like meti Oh my my just like a spy or a layman no, no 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 it's only this talking video that you do this this gay issue. Lomotamanyorama address call. Musinaji life and be of my two times this politics time Lajis life and be. So after Manyoji sad be ni. So it's something that you know I just want to I bukuma ama ken aye fi defante. Waili dara lolo hamna you know be careful.

so al sa understand wo nyama and that million alon ko dal fo po ko match ani in me uh, the potential of kubur kubur kan yar ni conflict min bi jang sa europe be la ka wala ta ka use against ka je ko mo gal sen toli abi bizir i don't know sun kan wala bina kan de bar kula bi yemi alon ko ba batola fo ya futan de ma inshallah o ko lan sinanga o ko ni fanan ko no ko ala baraka thank you very much medan ala jang peace